ចាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចការងាររបស់មន្ត្រីជំនាញតេតងទៅនឹងការផ្គុំប្រហោះប្របាទជ័យចាស់ព្រះបដិមាប្របាទជ័យវរ្ម័នទី7ដែលបានដាក់តាំងនៅសារៈមន្ទីរជាតិដោយចាប់ផ្ដើមជួសជុលក៏ដូចជាការផ្គុំនៅប្រហោះឲ្យបានពេញលក្ខណៈឡើងវិញហើយមន្ត្រីនៅសារៈមន្ទីរបានបញ្យលមហាជនឲ្យបានដឹងជុំវិញរឿងនេះផងដែរ បញ្ជាក់ប្រាប់ BTV លោកសុកសូដាដែលជាអនុប្រធាននាយកដ្ឋានសារៈមន្ទីរជាតិគឺបានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាសម្រាប់បំណែកប្រហោះរបស់ប្របាទជ័យវរ្ម័នទី7នៅក្នុងអេរីយ៉ាបាត់លើកប្រហោះប្រណំនេះគឺត្រូវបានរកឃើញម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចដោយត្រូវបានរកឃើញប្រហោះផ្នែកខាងស្ដាំនិងត្រូវបានរកឃើញផ្នែកប្រហោះខ្លះទៀតនៅផ្នែកខាងឆ្វេង ប៉ុន្តែការរកឃើញនោះគឺពុំបានកំណត់ជាក់លាក់ជាប្រហោះប្របាទជ័យវរ្ម័នទី7ឡើយហើយរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នប្រហោះខាងឆ្វេងនៅពុំទាន់រកឃើញគ្រប់នៅឡើយទេដោយនៅខ្វះផ្នែកកំភួនប្រហោះហើយមន្ត្រីជំនាញបានរួមគ្នាជួសជុលផ្គុំប្រហោះនៃបំណែកទាំងអស់ចូលគ្នាដោយផ្នែកខ្លះគឺនៅខ្វះត្រូវយកដីឥដ្ឋមកបោកផ្គុំពិនិត្យមើលរូបរាងដើម្បីបន្តតាមស្វែងរកទៀន ដោយសារវាមានប្រវត្តិពីមុនមកហើយដូចយើងឃើញស្រាប់ហើយរូបនៅនេះយូរហើយណាបាទយើងបានកែកុនឬក៏ជួសជុលនឹងយើងដឹងហើយដងខ្លួនហើយនឹងពហោះឆ្វេងនឹងណាដែលបានរកឃើញនៅតាំងពីឆ្នាំ1924ហ្នឹងដែលបានយកទៅរក្សាទុកនៅអភិរក្សអង្គរក្រោយមកក៏បានដឹកមកសារមន្ទីរជាតិភ្នំពេញ ហើយក្រោយមកទៀតក្នុងឆ្នាំ90ដែលគេបានរកឃើញពហោះខាងស្ដាមមួយទៀតដែលមានបំណងបាទការរកឃើញហ្នឹងម្នាក់ៗគេមិនគិតថាជាពហោះរបស់ជ័យម៉ាន់ទី7ទេប៉ុន្តែមានលោកបណ្ឌិតមីសេត្រាណេហ្នឹងគាត់បានអះអាងថាពិតជាពហោះរបស់ជ័យម៉ាន់ទី7ដោយសារគាត់ឃើញទម្រង់នៃទំហំរបស់ពហោះហ្នឹងគឺប្រហាក់ប្រហែលនឹងរូបប៉ុន្តែពេលហ្នឹងយើងគ្មានឱកាសនឹងយកមកគូបកង ទៅឆ្នាំ2027នេះយើងបានទៅទទួលយកពហោះខាងស្ដាំនឹងមកដើម្បីយកមកផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយដងខ្លួនបាទយើងបានទៅដឹកបំណែកដៃខាងស្ដាំហើយនឹងដើមដៃខាងឆ្វេងនោះបាទដល់ពេលយើងយកមកពេលហ្នឹងយើងក៏មិនមានពេលក្នុងការគូបកងដែរបាទយើងដឹងបានដោយសារកាលហ្នឹងតាមរយៈអ្នកស្រាវជ្រាវបារាំងគាត់បាន ថតឲ្យគាត់ធ្វើជាស្រីឌីបាទគាត់ភ្ជាប់នៅក្នុងស្រីឌីទៅគាត់ថាពហោះហ្នឹងពិតជារបស់ជ័យម៉ាន់ទី7ហើយដោយសារអីការកន្លែងបាក់ហ្នឹងគឺវាត្រួតស៊ីគ្នាប៉ុន្តែគាត់បានផ្គុំតែក្នុងកុំព្យូទ័រទេមិនបានផ្គុំផ្ទាល់ដូចឥឡូវនេះទេថ្មីៗហ្នឹងយើងបានយកមកផ្គុំដើម្បីបង្ហាញទស្សនវិជ្ជានិងជាជាតិអន្តរជាតិឲ្យបានឃើញនៅទីនេះផ្ទាល់សួរថាហេតុម៉េចបានយើងមិនយកទៅផ្គុំនៅក្នុងរោងជាងបាទពួកការងារអ
dân dân trở bằng hai nơi ti nơi cái lại tăng tại mặt đòn và bây giờ do từ đồn chiến dân không biết nào cả đường bằng hai nhẹ đại bàn mọc khơi những thạc những cái cổ phong là sắc xa đầm bay chọn đằng thà riêng rồi đa ông bò bọn nắng dần bay dần bay và chẳng dân khơi hái pu cột cổ phong tại sổn á và nơi tập này càng chuyên nữa thì hà thà cổ phong này nắng việc bạt rồi dân rồi một toàn khơi nhận mấy chứ nữa chẳng dân do để ắt nó mò sâu là mình là mày đằng thà riêng nó chẳng ạ bây giờ sâu mà để ắt nó hái dân do để ắt nó tới bỏ chim nên là và hái dân căn đông mình nên là nó đại riêng đội đại bỏ bỏ nó tới đa ro tiền cây lô nó không ai phải đấy nó cho nó nào mũi đại dương mình bàn toàn bàn sài chiều rứa có ai thà cái lại là bạt nó mình men tầm mặt đồng vì ai bay chỉ trả đồng chẳng bờ sân chỉ dương miên cùng ru đại dương cùng một sầu nấy giờ tập cụ có tôi bay chỉ đồng nào mỗi cái dương ai đằng này thà tùm hôm mới phần nặng và riêng mình chẳng bơ mình riêng mình đôi mình rồi phía rồi có việc bàn bảy sập cài sập phía rồi chẳng dương ai mượn đằng thà ô này bỏ ông là xá tùm hôm
này đầm đai được gặp phun đai nó vía tới cho mũi nó ngả cùng rú để dưỡng bản sồn cào vì dưỡng sạch sạch này nè sầm bay ta nội nhưng bản cu cùng nô đầm bay thả bồi luôn những tờ đại dạng mà dạng mà những dưỡng ai miền cùng nết pi dạng bồi luôn thì mũi dưỡng ai đã sờ từ ta mà riêng bỏ đầm đai sòng kháng bà này thả ọt tròn thế vì riêng chết tị và chẳng dưỡng ai cho bay bay đầm nạc cào và sanh dưỡng đạm mình sờ khné dương ai chụp chụp đầy hàng sa thì muối đầy hàng chuyền thì pí hay thì bấy nó cứ đầy đầy dương cái bông sầu nè dương ai bỏ một bình đầm bây giờ một bình nhá không pê là dương toàn rồi khơi bông này nè dương ai đặt một bình đòi praka và còn tới tụng ngôn phải chia dương chặt bình lịch nía đầm bây ở thôn sa đam đầy hàng sa đam prokana tại đầy mùi thôn chương đầy mùi vì ai cài ngày cào và nó thì mùi thì pí dương ai do cùng ru nè tới lại chỉ thầm mò nên nếu trong vậy thì không ca sát sa sát chiêu nữa lại thì bà dương mình toàn miền ca ở nhà nào mỗi pi cái dùng mà thoát là mấy ở chùa đại nâng nữa lại được xa dương sát sa ở là tập hiệp thả lấy dương rau khơi hai chấm nội này ca chùa cứ dương đạp luôn và chặt chẽ ai to bảy đón ai đạp luôn trắng và nên là dương riệp chòm đại từng pi nó ở chùa này hết bà nhìn vô từ sọt chỗ không pi tầm mùi nâng pi cả này nâng bà nó cứ luôn sọt này bởi vì mình sẽ dùng đạn bầy đòn, đạn đầy sẽ đam, đầy chú ý hay là đầy tò nâng dùng chuộp dù tới hay bán dưỡng bật ở xâm ạt ấy làng quên nhận từ bởi mùi tiết dùng ai thập chuộp đầy từng pi nâng bởi xâm thay dương bán phương nâng chỉ thơ mô, rồi có chỉ cái trời tạm riêng rồi hỏi dùng chuộp đầy từng pi nâng ở hời ủ thờ nhớ hay bán dùng sốc từ tạm bởi luôn từng pi đầy nhóm bán cu nâng hằng mục ấy sốc nông châu nông pi tầm mùi hay dùng miên ở quấy đã đạn cùng ôi là bột mà quên tâm tâm nít lục sốc số đá của ba mình chạm bầm bầm tham tha prapa đi má prapa chơi vô làm ăn ti bầm pí bật chia sầm khắn nâng miên làm lại nè pru đội bẩn nu cướp kia bàn đằng hói khnông sầm mai prapa chơi vô làm ăn ti bầm pí bật chia là bay là bánh hai prapa đi má chơi vô làm ăn ti bầm pí cả lòng mốc đã tăng co bổng đá miên bật hoa đá đội nít mình ai tục tăng prapa đi má prapa chơi vô làm ăn ti bầm pí đau mình miên bật hoa ti tế trở tại điểm chạm song cung rùa bảy ống ở nơi chung kia vĩnh nằm bay ở cồn khmer ban sạc sa xoay yết bận tòng chẳng nên được nông ca sai chỉ điều sạc sa sai chỉ điều bận tòng thì mình toàn miền ca này nhà mũi pi cửa xuống nằm bay chùa đại nương tề nông ca này dương sạc sa ban chụp chơi hái khang cửa xuống kia bận đó là ca sầm rải thá trở tại đại hái dương nâng chùa đại ở bờ hồ chỗ còn đây bà hoa đại dương thưa ní dương tôi bây dương chuột cả đâu mà dương mình chuột ở chuột ní thì ở chuột thật đo mình bàn này cứ dương đo bàn không cả này thà pena mùi kì tra cả đo đại năng trình là mày dương mày dương mày tiết anh nói dương mình cần lướt xem đẹp đo với hay dương tiền này năng trình bàn đời nghề chạy cái tiền này cả para dương khơi nhá bà hoa hàng năm đại chuột nè chuột mà đêm này hàng chuột này nắng chia bẩm này tại mùi đông và đo hàng chuột vì miền tại đào nãy trăm cội đại hàng chuột bà chẳng phân này đẹp quá nó cứ bị cội đầy khẳng chuyên máu co đầy khẳng chuyên bà trầm nâng bà xin thưa thay dương ai rồi khơi bầm nay chứ rư có bởi như người ta bầm nay tôi chứ rư có bầm nay thông tại mùi nâng tên á dương nâng vô máu bằng hai bằng tò tiệt bà ta bơ cả nơi thăm mình khơi đưa nhầm bà trầm riêng mình chẳng dương ai do cầm ru nó đa rò bà dương ai bỏ trả đông chẳng đồng bà dương đa rõ có lô viên nơi lại ná mùi đầy dương mình đăng bà dương ách bỏ chia cá ứ tùm ngôn xa mà ở khả nên thầm mò đài nâng tí mùi tí bí dương ách dơ ạ cùm rù nâng tới chạy chia thầm mò đôi khả nên chẳng hay dơ mò phụ chôm khả nhau mình chạy tế mùi thà tôi bây chì phụ chôm cái đôi dương nơi tầm mình cả lãnh đã đọc bàn dương mình phụ chôm ở chôm răng tại mà đoàn tế dương thầm lọc đăng hơi hay mình nơi mình tu tớ tại thầm tại bàn dây dạy khả nế thà chơi màn tìm phớt ở miền bờ hồ hay chẳng á na du dân là hời bên đây bên sân thì dương thà dương ro khơi bờ hồ bờ on bật hời na dương cua đập chuột từ nừng khuôn bên tới vì bờ sao chiến đại dương là túc bà ở miền bờ hồ nằng nó tam cùng đợt nhóm bộ ấy dương tay thì chưa đồn ta không ai dương ấy tay thì kết thắng bà hồ nằng khuôn màn mà chụp chùm khnề vinh bà tòa bị bay khnề bên đây hay nằng miền rụm một tiết đây dương bàn mà bà kè mà bị sọc răng để bày kia dạng du cho nằm
dương bàn cho một chỗ cho đòn luồn vịnh về nó cứ dương miền bị thi thông này và là sao rụp đấy về bạt này hàng cào phần tay dương miền rụp xén để miền cho cặp bao đài mền thà rụp nó ăn miền cặp bao từng o hay được co bay từng o thế mền để dương miền là sao làm tí dương miền rụp mùi tiết sát để miền cặp bao hay nhom tam nhom sket mực hàng lớn cứ chung bình nắng vì miền sanam á sanam cặp bao mền thấy là sao dương bay này đang mùi bạt từ bà mình miền ấy thế còn thà bên nắng cả lô thà về bà sát về rồi lùm rồi gọi giang bạch lơ rụp bà bồng rụp chẳng tới vì ai bạch bạn đợi cả lại giang đài giang mơ được chầm mỏ ấy nhưng kịch thà phải chơi bên nắng bà kè nó phải chơi bạch lẹ mỏ một hay chầm mỏ thở bọc chầm mùi nằng mò hàng cào mất bạn bay trong chầm mỏ nằng mình men chầm mỏ chẳng tiền bà tam nhom đăng chuyện sau đấy nhớ nhom mình cho bà nà thế nè còn nhom đăng thà rồi ngày nắng nó sạm tì chết giang miền pì bà hay nơi sạm tì chết ông có miền mùi hay nơi sọc thái miền mùi đài hay nơi nơi mùi dây kì mề sọc ráng nó có miền mùi đài và phần tay phải chỉ ai miền trao anh chừng nâng đại dương khơi nhờ lẹ cả nạp xem xế này rụp trồng nâng á cứ một đợt đá phần tay không lẹ cả nạp chế bật bột của miền đài nâng bật bột thì sát của miền đài bà anh chẳng bà nhầm xong ổ côn nâng hay xong chùm riệp đó bọn ổn côn khám ai mình tha ta khám ai thế hờ tiền ăn trả chiết nữa và còn thà dương mà đo sao đấy bà bà chơi màn tìm bờ nắng cứ thà thông dừng kế cứ ca co sang làng đòi lục nòng định bỏ lục nắng và dương đang ấy sầm mày nắng dương thông thề như hay là bài sầm bám nà và hay đòi miền rụp trống nâng sạp và nhầm kịch thà ca to bỏ ho làng quê nhòi pin lẹ cả nạn nỉ nằm bay ở cồn không ai bàn trôi triệt thà rụp là biệt nắng đại miền ăn cùi bèn phanen đại dương tây đại hạ bờ bờ rồng rụp chơi màn đỉnh bờ nắng và miền đại dương mình bàn khơi bỏ ho hà lợi dương bàn khơi bỏ ho nắng vì miền lệ cả nạn tha bị bờ bờ nòm và phần đấy nhom nỉ dây nắng mền tha miền tại bờ nòm thế nè miền rụp là tiết có sama thị đài chương miền pi tùm rung mền như thái ở từ rụp chơi màn đỉnh bờ nòm từng o mền thế và cứ miền rụp là có sama thị đài bà bố đôi giờ từ bây từ lâu cả đời từ bây từ phổt cả đời về khác có lâu miền samathi về khác cứ ai già bón nó bị prai pru từ tam về về lìa mình thay ơi bờ là u thọ thay dương dương coi sấp bèn bàn ớt pi màu từ bầy màu bắc cọt dương sấp bèn bàn thì chẳng cứ rụp nấy tầm nắng về mũi đại lâu phơi bị thi ai mũi sầm khăn này bài cái giờ màu lại từ chia rụp bà bồng rụp nắng và này thà lột bị lột từ phần nòng chỉ mùi nâng ấy mùi hói đại kỳ do cai bị ca lại nắng do mỏ lạ đầm bay ca cơ bộ chia mà chàng chăng nay cơ chia ca bị chẹt bồng mình tray chụp nĩ này sạ mình tì chẹt đã bàn lược làng âm pi cây càng nghe đồng biên sạ tầm khan được nông ca cùng bà hoa lang vĩnh nấy bà bà đi má bà bà chơi vừa làm thì bà pí hỏi bà đang công phong tại bản tỏ thôi vậy nè đầm bay ao bà đi má mùi ní cứ miên rụi riêng bình lình bà